Helo, Wendy Edwards ydw i. Dwi'n swyddog maes i Sir Benfro. Yn rôl i yw hybu dwyieithrwydd i deuluoedd. Dwi'n mynd o amgylch clinigau a grwpiau a siarad gyda rhieni am bwysigrwydd dod y dwy iaith i'r cartref o'r cychwyn cynta. Dwi wedi enwebu Betsan Ifans, sef cynorthwywraig ymwelydd iechyd, Gogledd Sir Benfro, am ei gwaith o ddydd i ddydd. Yn gweithio gyda teuluoedd, mae hefyd yn gwneud grŵp yn wythnosol yn Abergwein, a mae'n dod mewn ar Gymraeg i'r grŵp hwn, a mae'n helpu lot o deuluoedd. Yn y maes hyn, yn y grwpiau, byddai'n rhwydd iawn i rhedeg y grwpiau yma yn uniaith Saesneg, gan bod pawb yn ei ddeall a hanner y gwaith bydd ei hynny. Ond na, mae Betsan yn stico ati a mae'n dod â dwyieithrwydd, mae'n gwneud stori, mae'n canu'r caneuon ar ddiwedd bob sesiwn a unrhyw un sy'n moyn help, mae na yn rhoi e. Dwi wedi enwebu Betsan Ifans am ei bod yn ffito mewn i gofynion y Gwobrau a mae'n mynd yr ail filltir i hybu'r iaith Gymraeg yn Gogledd Sir Benfro. Diolch yn fawr i ti, Betsan. Enw fi yw Betsan Ifans a dwi'n gweithio i Hywel Dda. Fy swydd yw nyrs feithrin sydd ynghlwm â ymwelwyr iechyd Gogledd Sir Benfro. Dwi wedi bod yn y swydd bellach ers tua 7 blynedd ac yn joio mas draw. Yn fy swydd pob dydd, dwi yn gweithio yn yr ardaloedd Abergwaun, Wdig, Crymych, Tyddewi a Tudrath. Pob dydd dwi yn gwneud grŵp o dan 1 yn Abergwaun a Crymych. Dwi'n hefyd yn mynd i weld babanod newydd i pwyso nhw. Dwi'n gweld plant o dan 3 ac yn 1 blwydd i pwyso a mesur nhw. Hefyd dwi yn gwneud gwaith gyda one-to-one sydd yn helpu plant gyda'i iaith neu dysgu rhieni sut i chwarae gyda'i plant. A baby massage hefyd, grwpiau yn Abergwaun, Crymych a Tyddewi hefyd. Ie, na gyd. Hwna'n digon. Yn fy swydd pob dydd, dwi yn trial hybu y iaith fel enghraifft yn clinic os mae rhywun yn dod mewn gyda'i plentyn. Dwi yn croesawu nhw'n gweud helo, Shwmae. Dwi yn dechrau sgwrs trwy'r gyfrwng y Gymraeg i ddechrau. Hefyd mewn grwpiau, os dwi'n gwybod fod y rhan mwyaf o'r rhieni fi yn siarad iaith cynta Cymraeg, fe na fi cynnal y grŵp mewn Cymraeg. Hefyd, dwi wedi gwneud sawl grŵp baby massage yn enwedig yn Crymych yn ddwyieithog ac hefyd lawr yn Abergwaun dwi yn trial hybu y iaith trwy jyst dechrau sgwrs yn gweud Shwmae, helo, shwt i chi a gofyn ac yn siarad i'r plentyn hefyd. Dwi yn trial gweud fod dwyieithog yn peth gwych yn arbennig yma yn Cymru achos mae shwt gymaint o cyfleoedd i gael trwy siarad dwy iaith. Yn enwedig yn y blynyddoedd cynnar, mae'r plant yn gallu pigo y iaith lan fel nes i. A dwi yn dweud i'r rhiant, dwi yn dweud fod fi wedi cael fy magu yn ddwyieithog. Ail iaith yw Cymraeg yw iaith mam, a dwi'n gweud, so fe byth yn rhy hwyr i dysgu. So dwi yn trial, sa'n pwysio fe, ond dwi yn trial hybu trwy'r dydd. Yn arbennig lawr yn Tyddewi hefyd, dwi jyst wedi bennu grŵp baby massage a when i dechrau canu, dwi yn licio dod â grŵp at ei gilydd ar diwedd y sesiwn a ni yn canu yn ddwyieithog. So even os dim ond hynny mae y plentyn babi yn cael, maen nhw wedi cael ychydig bach
o ddwy iaith, a mae wedyn ar ôl y sesiynau i benni, rhan mwyaf o'r amser mae'r rhiant yn dod lan ata i'n gweud, o, diolch Betsan, fydda ddim yr hyder gyda fi i wneud hynny, ond nawr ti wedi dangos i fi, mae fe mor rhwydd, maen nhw yn mynd gytra i wneud e, a i fi mae hwnna jyst yn job satisfaction arbennig. Yn fy swydd, os dwi yn gwybod fod un rhiant yn siarad Cymraeg a'r llall yn di-Gymraeg, dwi yn teimlo fel yn fy swydd dylsen ni trial hybu y rhiant sydd yn siarad Cymraeg i siarad gyda'r plentyn o'r cryd. Yr rheswm dylsen ni ennill yw dwi yn teimlo dros y 7 blynedd diwetha ar ôl gweithio yn Gogledd y Sir ac yn hybu'r iaith, dwi wedi cael sawl rhiant yn dod lan ata i dros y blynydde a gweud diolch Betsan, mae'r hyder gyda fi i mynd nawr gytre i siarad yr iaith gyda'n mhlentyn, a mae hynny yn tic anhygoel yn y bocs ac yn hollol amazing yn gwybod fod mae dim ond un sydd wedi mynd gatre, ond yn un yn well na dim. Diolch am yr ymwerbiad, Wendy Edwards.